Amũika mbee wa 100 kuma sub-kauntinĩ ya Likoni, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmawetwa kwĩthĩwa matiĩte mĩtuo ya ũng'endilĩ na kwĩyumĩlya mbee wa maovisaa ma volisi na kwathana kũalyũla mĩtuo yoo. Nĩ kumanwa na nzikaĩo sya kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo, vala yu mũvĩa wa ũsesei kauntinĩ ĩsu ũtongoew'e nĩ komanda wa volisi kauntinĩ sya kĩsũanĩ, silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Mombasa, maweta kana amũika aa nĩmakũkwata myanya kĩvathũkany'o ya mawĩa ma moko, o vamwe na kũkwatwa mbau kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi. Angela Mose nũkũelesya. Aineenea kĩkalonĩ kĩĩ na kĩla kyeetete vamwe amũika na atongoi silikalĩnĩ nene na ĩla ya kaunti ya Mombasa, komanda wa volisi kauntinĩ sya kĩsũanĩ Ali Nuno nĩwamakũlya amũika kumana na mĩtuo ĩtaĩlĩte na kũkwatĩĩa mĩvango ĩla silikalĩ yĩ nayo ya kũkitana na mathĩna ma mawĩa nĩ kana mavikĩĩe kũtetheka. And a thief has 40 days. Vijana wangu, the implication is, the social implication of being in conflict with the law is that at early stage wewe utakuwa umejichafua, utakuwa umejiharibu. Ukianza kuchukulia vidole saa hii, kesi moja baada ya kesi ingine, na you want to grow up as a responsible member of the society, to be a parent in future, to be a husband in future, na uwe na subsistence and livelihood. Sasa ukianza mambo ya criminality at this early stage, you will be spoiling yourself. Therefore, crime does not pay. I'm ready to partner with you. I'm ready to work for you. I will work with you. Nĩwathana kũmakwata mbau amũika na kũthũkũma me mũamba kũĩkĩĩthya kana syĩko sya ũng'endilĩ sub-kauntinĩ ya Likoni nĩsyavikĩĩe kũoleka, vala yu aweta kana silikalĩ yĩ na mũvango wa kũmakwata mbau amũika aa kwa kũkwata mawĩa na angĩ kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi nĩ kana kũkwata ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o. Kavindanĩ kau, amwe ma ateti nĩmatũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa maisangĩa vanene na kũkwata mbau makundi aa ma kĩũng'endilĩ na kũtuma amũika aingĩ mataĩsa kũtaanĩsya na mĩtuo ĩĩ ya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kwĩkala maimaũmĩsya ene nthĩ kwa kũmatemanga na kũmaũĩa. Most of the juvenile gangs are politically instigated groups. Na leo hapa mbele yenu nasema tena, hawa vijana wetu wanatumika vibaya na sisi wanasiasa. Sisi ndio tunawapa immunity. Wakati kijana amekwenda kupiga panga, anasema, "Kwani utanifanya nini? Kwani utanipeleka wapi?" Ha? Mwanasiasa anatumana police station, mtusamee. Mtusamee OCSs, mtusamee OCPDs, kwa sababu ni sisi tunakuja kuambia mtutolee vijana. Wameshikwa vijana, wanasema, "Mimi nimekaa katika baraza yetu nje." O na wĩ o vo, amũika ala maminanie na kwĩyumĩlya nĩmakũlya mavikĩe kũkwatwa mbau maũndũnĩ kĩvathũkany'o nĩ kana mavikĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Sema vijana wanaharibika. Kwa nini wasiharibike? We siku za mkutano zimfika, ati unaona wale watu wenye macho mabaya, oh, ashavuta bangi nini? Watu wa vielfu vyako vitatu wawapa. Hizo hizo pesa 3,000 unazowapa wale wengi, kesho wasikia watu wampigana mapanga kwa sababu ya hizo elfu. Umechangia uhalifu ama umeondoa? Sasa bana, serikali kuu imetuma watu wake, na ndio hii serikali, au sio? Sisi twaomba serikali muzingatie sana maneno haya. Mboko, mama yetu Mishi Mboko, yeye kazi nkusema tu, mimi nikizaa mtoto namuita Ruto. Hawa watoto tulioko hapa atatufanya nini sisi? Yeye papilia kwake na matumbo yake. Pia sisi Mishi Mboko faa tukumbuke, kansela mbaya, kansela wetu, Timbwani ni yako. Timbwani ikiharibika, wewe ndo unaharibikiwa. Afaa Timbwani inyo. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.